ba Parlamentu Nasionál, katak ami Aliansa Maubere Nasionál totalmente la fiar ona ita-boot sira nu'udar reprezentante povu. Tanba ne'e, hein ami iha tempu tuirmai, ami sei hamriik iha ita-boot sira edifísiu oin. Bondia, boa tarde, boa noite ba kolega maluk sira hotu ne'ebé maka sintoniza nafatin iha kanál GPF Podcast. So, iha minutu ida-ne'e, ka momentu ida-ne'e mós ita iha ona ita-nia kanál, ita-nia maun, ita-nia kolega, ita-nia belun, ativista foin-sa'e ida ne'ebé mak krítiku tebetebes, ne'e ho maun Monsil. Yep. Di'ak ka lae? Estavel. Estavel. Entaun, ema ativista sira-ne'e sempre estavel. Ok. Entaun, iha oportunidade ida-ne'e kolega sira, ba liuliu ba kolega estudante sira, joven sira, jerasaun milenial sira hotu ne'ebé maka interese iha mundu polítika, interese iha mundu ativizmu ninian, iha sesaun ida-ne'e ita hakarak atu diskute uitoan, rona uitoan informasaun sira, analiza sira, no mós argumentu sira ne'ebé ita-ninia grupu joven sira, liuliu ita-ninia kolega sira husi Aliansa Maubere Nasionál, ne'ebé mak daudaun ne'e preokupa, hanesan hotu, ita mós preokupa hotu kona-ba asuntu, isu atuál liga ho ita-ninia deputadu, deputada sira Parlamentu Nasionál, sira-nia fasilidades. Ne'e katak problema kareta Pajero. Entaun, ita diretamente ita dada lia ho ita-ninia maun Monsil, no mós sira karik ne'e sei konta uitoan esperiénsia no mós asosiasaun, aliansa ne'e rasik. Entaun, maun Monsil, ita haree katak situasaun ida-ne'e ne'e la'ós foin akontese iha tinan ida-ne'e. Klaru. Maibé ne'e akontese tinan ba, kada períodu ba períodu, tinan 5, tinan 5, ita-ninia deputada, deputadu sira Parlamentu Nasionál kontinua ezekuta sosa kareta foun. Entaun, ida-ne'e ba Monsil no ekipa ninia luta, kontinuasaun luta ida-ne'e ne'e, to'o ohin loron oinsá ninia situasaun? Bem, normalmente, hanesan organizasaun extraparlamentár, ninia funsaun maka atu bele halo kontrolu ida forte ba kualkér desizaun públiku ne'ebé maka sai husi Makaira Ukun sira. Haree ba dinámika dezde ezisténsia knaar ida-ne'e, hahú husi se la sala 2008 mai to'o agora, haree katak kada períodu sempre Parlamentu Nasionál sempre fa'an no sosa kareta luxu. Ida-ne'e dezde kedan 2018, i dezde kedan 2008 mós eziste ita-nia maun sira, ativista sira uluk halo demonstrasaun barbarak ona. Mas ita la to'o iha nivel ida ne'ebé maka bele halo kanselamentu ba desizaun polítiku sira-ne'e. I kuantu mais bele hapara tradisaun ida-ne'e. Tanba ita konsidera katak ne'e nu'udar tradisaun ida ne'ebé maka Parlamentu Nasionál kada períodu pratika. Entaun, ita-nia haree katak ba tinan ida-ne'e, ita la'ós fiar an liu, mas ita pelumenus labele hanoin de'it ona atu demo de'it. Mas ita hanoin ona ita-nia target ne'e bele dada fila proposta ida-ne'e husi OJ 2023 nian. Ya. Tanba ida-ne'e agora iha planu ba OJ 2023, ya? Sin. Ya, so, ita haree argumentu públiku barak mós, ita-nia joven sira, ou ita-nia kolega luta-na'in sira hotu, ha'u haree hanesan sira kolen uitoan, bainhira ko'alia kona-ba kareta Prado ka kareta Pajero, ou ita haree ba fasilidades ne'ebé mak Parlamentu Nasionál rasik iha. Ida-ne'e karik lei ka rezolusaun ka dekretu-lei ruma ne'ebé maka karik Monsil bele esplika uitoan, maka asegura ohin Monsil dehan ne'e karakter ida ka tradisaun ida ne'ebé karik ita bele mós temi dehan korruptu, tradisaun korruptu ida iha Parlamentu Nasionál nia laran, mas ne'e hetan kontrolu ka hetan protesaun husi dekretu-lei rasik. Bem, normalmente prátika ida-ne'e mai husi lei númeru 15/2008, se la sala. Lei ne'e mak fó kompeténsia ba Parlamentu Nasionál atu independentemente halo pengadaan ba sira-ninia sasán, i ao mesmo tempo bele fa'an ka halo leilaun ba sasán sira ne'ebé maka sira sente katak labele uza ona. Piór liután maka desizaun sira-ne'e mai ho karakter sira maka deside, depois sira maka hala'o, no sira maka benefisiáriu. Mas, por ezemplu, tanba saida mak durante demonstrasaun iha ema barak, públiku, povu hotu-hotu hahú husi ki'ik to'o boot, kestiona, mas nunka sei iha presaun polítika ida ke boot ba Parlamentu Nasionál atu halo mudansa ba desizaun ida-ne'e. Ami husi Aliansa Maubere Nasionál nia haree katak iha polítika husi elit iha Timor-Leste ne'ebé mak sistematikamente hakarak duni atu bele akumula soin hotu iha Timor-Leste ba sira-nia an. Iha. So, wainhira ko'alia kona-ba soin, ne'e? Ko'alia kona-ba kualidade de ekipamentus ka kualidade de rekursu ne'ebé mak iha, ou liuhusi kareta, osan, rikusoin, ne'e, se ita dehan elit sira iha Timor tenta atu bele akumula soin ka rikusoin sira ba sira-nia an rasik. Ida-ne'e ninia intensaun atu, maun Sila atu dehan saida? Ha'u atu dehan katak Timor-Leste ohin loron sei nafatin moris iha kontradisaun ida entre klase. Oke. Ida boot liu ona entre klase. Katak iha klase ida ne'ebé maka iha podér polítika boot. No nia uza podér polítika sira-ne'e atu bele halais ka hafasil nia dalan ba akumulasaun rikusoin Timor nian ba ninia an, ba ninia an no nia grupu i nia família, nia aliadu no sira seluk tan. Enkuantu husik hela povu barak, povu maioria, ne'ebé mak kategoria nu'udar povu proletáriu, moris iha mizéria nia laran, moris iha susar nia laran. Mas ha'u hakarak fila fali ba ida ohin katak la'ós ida-ne'e mak impor nu'udar produtu ida de'it. Mas antes ne'e iha 2006, se la sala, wainhira povu Timor-Leste besik ka iha enfrenta hela krize? Krize antagónika entre ras, ka akademikamente ema bolu fragmentasaun naturál. Parlamentu Nasionál aprova lei ida naran Lei númeru 1/2006, kona-ba liberdade de manifestasaun, reuniaun i manifestasaun. Lei ida-ne'e, ne'e limita tiha partisipasaun povu nian politikamente atu bele hato'o sira-nia aspirasaun. Se ita konsidera katak desizaun públiku sira ne'ebé mak la di'ak ba povu, ka la pró ba povu ne'e nu'udar buat aat ida, povu nu'udar, partisipasaun polítika povu nian ne'e nu'udar santu ida ne'ebé mak atu kaer buat aat ne'e. Entaun lei ne'e mosu tesi kotu tiha dalan. Dalan ne'e, tesi kotu tiha partisipasaun polítika povu nian ne'e atu labele kaer be desizaun aat sira. Tanba ne'e maka hahú husi 2006 sá mai to'o agora, iha desizaun polítiku barak ne'ebé maka la a favór ba povu, maibé konsege pasa, maske hetan demonstrasaun oioin, hetan preokupasaun oioin husi ita-nia povu. Ya, so, no ida-ne'e maun Sila atu hateten mós katak ita-nia liberdade imprensa iha Timor ne'e haklot liután, liuhusi, Klaru, klaru. Polítika ne'e. Ita hatene katak demokrasia ne'e importante liu maka politikamente povu bele partisipa. Ita la'ós ko'alia demokrasia iha one person, one vote de'it, ne'e nu'udar dalan ida de'it, mas wainhira tama ba laran to'o períodu ida, ne'e importante liu maka oinsá partisipasaun povu nian atu halo kontrolu ba kualkér desizaun polítiku. Se wainhira Parlamentu Nasionál la hala'o nia funsaun ida check and balance ne'e ho di'ak. Mas lei ida-ne'e mosu, nia tesi kotu tiha povu nia ain, nia tesi povu tiha politikamente, nia tesi kotu tiha povu nia ain, tesi kotu tiha povu nia naran atu labele ko'alia. Iha lei ne'e espesifikamente nia bandu ema atu halo manifestasaun besik 100 metrus ba Parlamentu Nasionál no ba fatin sira seluk tan, ne'e primeiru. Segundu, lei ne'e mós fó autoridade ba polísia atu bele deside fatin no deside hatán ka lae. Agora, se ita fila fali ba konseitu direitus umanus, human rights, ne'e hanesan human rights ne'e Estadu mak fó. Loloos konseitu labele hanesan ne'ebá. Estadu tenke fasilita. povu nia direitu, povu atu bele ezerse nia direitu. Inklui direitu ba liberdade no imprensa nian. Mas lei ne'e mosu, nia hatuur tiha katak lae, direitu ne'e Estadu mak fó, loloos labele hanesan ne'ebá. Loos, loos. Tanba ne'e mak dala barak ona wainhira ami hatama karta ba Polísia Nasionál Timor-Leste, sira sempre deside ka determina fatin demonstrasaun ne'e mak iha Tasitolu, iha Kulau, padahal ne'e dook loos, no ne'e labele, povu nia lian, aspirasaun labele to'o ba nia destinasaun. No ninia presaun mós la forte atu bele muda desizaun ruma. Tanba ne'e maka hahú husi 2006, ita mós iha tan lei ida kona-ba lei númeru 1/2007, kona-ba pensaun mensál vitalísia. Ne'e mós hatodan, to'o agora seidauk iha alterasaun ona, mas ita sente katak alterasaun ne'e nafatin hatodan OJE. Depois iha 2008, 2008 sai mai, kuaze depois ida-ne'e iha lei barak, iha desizaun polítiku barak ne'ebé mak la a favór ba povu. Maibé a favór ba iha grupu, hanesan ohin imi mós dehan elite sira, liuliu sira ne'ebé mak hola parte iha foti desizaun, iha Parlamentu Nasionál, no mós sira ne'ebé maka iha podér polítiku barak. Klaru katak ida parte ida a favór ba sira, iha ida seluk, ita ko'alia elite, ita ko'alia elite polítika no elite ekonomia. Iha rua ne'e sempre kait malu, no sempre benefisia malu. Elite polítika sempre hasai desizaun polítiku ne'ebé maka se la a favór ba nia ho nia aliadu, entaun a favór ba elite ekonomia ne'ebé mak durante tempu kampaña fó osan, bahasa Indonesia ne'e fó suntikan dana ba partai-partai sira atu bele fó han povu atu bele, bele hetan, ya, bele hetan votus para depois sira bá tuur iha ukun. Wainhira sira tuur iha ukun sira halo lei ne'ebé mak a favór ba ida ohin ne'ebé mak fó osan. Ka baibain iha foho ita-nia ferik sira dehan polítika han isin sikut ruin. Han isin sikut ruin, oke. So, ita haree ida-ne'e siklu ida-ne'e, siklu ida ne'ebé maka sempre iha rotasaun. Kontinua beibeik nune'e, wainhira hahú kedas hanesan ohin maun Sil dehan 2016, 2006 mai iha oin to'o até à data. Entaun, ne'e hamosu fila fali pergunta ida husi ha'u katak, Parlamentu Nasionál ne'e reprezenta duni ita ninia tuir maun Sil no ekipa sira ninia hanoin, reprezenta duni povu ninia interese ka lae, ka durante ne'e dehan katak reprezenta povu, maibé retórika de'it. Ka tanba sá mak la konsege deside rezolusoens ka dekretu-lei sira ka lei sira ne'ebé mak bele a favór ba povu ninia kondisaun ka ninia dezafius ne'e saida tuir loloos sira presiza atu overcome ka sira presiza atu ultrapasa iha momentu sira hanesan ne'e. Tuir ekipa nia hanoin, aliansa ninia hanoin oinsá? Ami-nia haree katak, molok ita define Parlamentu Nasionál ne'e sé ka saida, primeiru ita presiza haree lai baze istóriku ne'ebé mak tuirmai, i depois bele harii Parlamentu Nasionál ida. Iha teze ida katak, istória dezenvolvimentu sosiedade ne'e istória de konflitu. Iha konflitu entre étniku ida ho étniku seluk, iha konflitu entre ema rai ida husi rai seluk, ema rai-na'in no la'o-rai no sira seluk tan. Konflitu sira-ne'e, nia interese ne'e ida de'it, oinsá maka bele akumula soin iha rai ida nian ba benefísiu, benefísiu ba rai seluk ida. Por ezemplu, Portugal sai, ohin loron sai di'ak loos, ne'e tanba nia esploita. Nia ukun povu Timor no povu sira Áfrika ne'ebá, depois nia esploita ema no natureza rai sira-ne'e nian, rai koloniál sira-nian, ba nia di'ak. Iha mós entre étniku, por ezemplu, wainhira ha'u iha Manatutu, sira haree rai ida ne'ebá, sira dehan katak rai ne'e la'ós ha'u-nia avó sira-nian. Rai ne'e ema lian seluk ida nian, mas komu ami-nia avó sira-nia lian ne'e forte liu, entaun mai duni sira sai tiha, depois bele esploita sasán sira-ne'e. Entaun, to'o ikus mai, wainhira ita ukun an, ita harii Estadu ida. Estadu nu'udar instrumentu ida ne'e. Agora, perguntas mak ne'e, instrumentu ne'e sé mak kaer no atu uza ba saida? Klaru katak instrumentu Estadu ne'e maske naran mak povu nian, maibé ema ne'ebé mak kaer, jere, No hala'o ne'e ema elite polítiku sira. Ne'ebé maka ekonomikamente ninia klase la hanesan ho povu maioria. Ka baibain ita-nia povu gosta dehan katak uluk funu ne'e. Ita hamutuk. Imi dudu ami beik sira mak boot oin. Imi dudu ami ki'ik sira mak boot oin. Mas agora tempu ko'an ona, imi maka iha oin. Hanesan ne'ebá. Entaun wainhira sira, wainhira klase ida mak kaer, iha ukun-an karik la iha ona kontradisaun, la iha ona konflitu entre lian ida ho lian seluk ka, rai ida ho rai seluk, mas iha konflitu entre klase ekonomia. Iha klase burgés ho iha klase proletáriu. Daudaun ne'e, ita-nia estadu ne'e hetan dominasaun ka kaer husi klase burgés sira. Entaun burgés sira ne'e sei lakohi atu monu ba kiak. Sira-nia interese ne'e mak oinsá bele asegura sira-nia rikusoin, no oinsá atu bele akumula tan sira-nia rikusoin ba an. Entaun, tanba labele ona liu husi dalan sira obrigatóriu, dalan sira forsadu, entaun sira muda dalan sira-ne'e ba dalan ida ne'ebé maka ita bele dehan katak halo uitoan. Liu husi lei, no liu husi polítika dezenvolvimentu nasionál. Tanba ne'e maka ita-nia Parlamentu Nasionál, ohin loron, ita-nia Parlamentu, ita-nia governu, ohin loron hasai desizaun polítiku barak ne'ebé maka iha povu kestiona, mas nafatin sira obriga atu la'o tanba sira mak benefisia ba sasán sira-ne'e. Ha'u foti ezemplu ida wainhira ita-nia polítika ida ne'ebé maka duni ita-nia vendedór ambulante sira iha Dili laran. Ita hatene katak vendedór ambulante sira-ne'e fa'an sasán iha dalan protokolu sira. Iha dalan protokolu ne'e iha vendedór rua. Iha vendedór ida ne'ebé maka mai husi loja, emprezáriu boot sira. Ne'ebé mak kebetulan mós tinan-tinan kada períodu fó osan ba partidu sira. No ita iha vendedór ki'ikoan sira ne'ebé maka ita bolu ekonomia mikro. Sira la duni, sira la obriga atu loja boot sira hadi'a sistema para labele halo sidade fo'er. Mas sira duni ita-nia vendedór ambulante sira ho razaun halo sidade fo'er. Entaun, ida-ne'e ita haree katak ne'e nu'udar polítika ida atu loja boot sira, emprezáriu boot sira, monopóliu atividade ekonomia durante dalan protokolu. Agora, se durante dalan protokolu, por ezemplu, husi Nicolau Lobato ba to'o Palásiu do Governu, se eziste loja no vendedór ambulante, entaun vendedór, konsumidór sei iha opsaun atu hola ida ne'ebé. Hola vendedór ambulante ka hola loja. Mas kuandu hamosu hotu vendedór ambulante, entaun opsaun la hetan ona, iha de'it maka ne'ebá, entaun sira hanesan ne'ebá. Ok. So, ne'e signifika, atu dehan mós katak ita-nia polítiku sira ne'e halo polítika no halo lei para bele proteje rikusoin ba sira-ninia an. Yep, klaru. Entaun, ok. So, ne'e ita bele haree mós hanesan, oinsá ho Parlamentu Nasionál ninia papél durante ne'e iha aliansa sira ninia hanoin, ninia observasaun, ninia haree, liuliu produtu sira ne'ebé maka durante ne'e ita tenta atu bele luta hasoru, maibé produtu sira ne'e mós a favór ba Parlamentu Nasionál. Klaru katak molok konkorda ka la konkorda ho kualkér produtu ida, tanba ami-nia organizasaun ne'e objetivamente hakarak ka lakohi tenke iha bacan ida klaru molok ami konkorda ka la konkorda. Entaun, ba daudaun ne'e ita la konkorda ho produtu tolu. Primeiru maka Lei númeru 1/2006, kona-ba liberdade de reuniaun i manifestasaun. Tanba ita konsidera katak ida-ne'e nia halo traisaun ba prinsípiu demokrasia. Iha sorin ida, no iha sorin seluk nia halo traisaun mós ba prinsípiu luta libertasaun nasionál nian. Ne'ebé maka fó podér ne'e ba povu. Ne'e ida, iha sorin seluk ita mós la konkorda ho produtu lei númeru 1/2007, ne'ebé mak ko'alia kona-ba lei pensaun mensál vitalísia. Ita haree katak loloos ema sira ho kualidade hanesan ne'ebá, no ema sira ho status sira hanesan ne'ebá, la merese tan hetan pensaun husi povu tanba durante sira hala'o sira-nia funsaun, sira iha direitu regalia barbarak loos ona, sira mós iha saláriu boot tebetebes, boot serka de 10 ou 15 vezes husi ita-nia traballadór sira 115 de'it. Entaun, ita haree katak loloos sira la merese ida-ne'e. Se sira fó pensaun tanba de'it membru parlamentu ida kontribui ba parlamentu, funsaun Parlamentu Nasionál durante tinan 5. Ita hanoin katak iha ema seluk Ema barak liu ne'ebé mak kontribui ba rai ida-ne'e boot liután, mas la hetan pensaun. Por ezemplu, mestre sira, mestre barak ne'ebé maka tinan 20, 40. Loos, loos. Kontratadu, até ke balun seidauk to'o. Até ke balun servisu tinan 20, 30, la iha kapasidade atu halo nia uma. La iha kapasidade atu hola buat ruma ne'ebé mak di'ak. Sira fulan-fulan sempre sai ema bolu eskravu salariál. Ba ida-ne'ebá. No ita hanoin katak merese ne'ebé maka atu hetan pensaun ne'e mestre sira. Mestre sira maka merese liu hetan pensaun tanba sira durante tinan barak nia laran kontribui ba dezenvolvimentu ema nian estadu ida-ne'e. I depois sira mós iha saláriu ne'ebé ki'ikoan. Entaun merese duni wainhira. Bele hasa'e. Respeitu, valoriza. Sin, sin, sin. Ya. Depois ida terseiru liu maka ami la konkorda mós ho tradisaun Parlamentu Nasionál nian ne'ebé maka kada períodu fa'an kareta luxu, no sosa kareta luxu seluk. Piór liután maka fa'an ne'e sira mak deside fa'an, sira mak deside folin, depois sira mak hola. Se ha'u la sala, halo leilaun ne'e 8 mil ida, se ha'u la sala. Ka lae? Esperiénsia 2000, 2000 antes, períodu antes. 2017, 8 mil, sin. 8 mil, oke. Kareta Pajero ou Prado, ne'e hola ho cerca de 60 e tal mil. Mil. Mas depois de uza tinan 5, nia tun mai to'o 8 mil ba Parlamentu Nasionál maka. Ne'e merese ka lae tuir imi-nia hanoin? Ita haree katak primeiru kareta Prado ne'e la'ós produtu cincang iha loja 1 dolar sira ne'ebé maka tinan ida tinan rua aat ona. Ne'e produtu di'ak loos. Ita ko'alia ho tékniku barak. Ema dehan katak ne'e bele uza to'o tinan 10 liu mós nia mesin la aat, nia pasti aat ki'ikoan-ki'ikoan sira de'it. Entaun se ita foti razaun Parlamentu Nasionál nian ne'ebé mak fa'an halo leilaun ida-ne'e tanba de'it aat ona, ita hanoin katak ida-ne'e la logis, ne'e primeiru. Segundu, ninia folin 8 mil ne'e mós la dun di'ak no la lori. Razoavel, ne'e? Sin, la razoavel, depois la lori buat ruma ba estadu ida-ne'e. Se ita imajina, ita loke leilaun ne'e ba públiku, ha'u fiar katak ema barak ne'ebé mak hakarak hola ho folin liu ida-ne'e. No ida-ne'e di'ak liu ba ita-nia estadu. Ne'e iha sorin ida, agora iha sorin seluk, ohin loron ita to'o iha mundu ida krize ekolójika la'o loos. Entaun, ita to'o ona iha nivel ida ne'ebé mak analizasaun ne'e sempre haree ba ambiente. Ita haree katak tradisaun ida-ne'e semakin tinan kada períodu hatama kareta mai, hatama kareta mai. Entaun, ne'e la di'ak ba ninia rezultadu sira, ninia implikasaun sira la di'ak ba ita-nia ambiente. No ohin loron ita bele sente manas ida para mate, ne'e konsekuénsia ida husi utilizasaun sasán sira-ne'e. Loloos governu, estadu ida-ne'e tenke esforsu atu redús. Oke, ita ko'alia kona-ba polítika ne'ebé maka bele proteje liu iha ita-nia elite sira, ita bele haree fila fali took. Tanba sá mak ida-ne'e sai difisil loos, tanba luta ne'e naruk tebetebes atu bele kansela, atu bele dada fila fali, ou atu bele hadi'a polítika ida ne'ebé mak bele mós a favór ba povu, maibé husi Parlamentu Nasionál, no mós elite sira kuaze ita-nia governu la konsege hateke hetan to'o iha ne'ebá. Ne'e tanba hanesan ohin maun Sil hateten, ita-nia polítika barak ne'ebé maka liuliu membru Parlamentu Nasionál, inklui governu, la'ós politiza de'it, maibé mós sistematiza tiha ita-nia polítika sira ne'ebé mak a favór ba sira-nia interese de'it. Entaun, nia prosesu ne'e hanesan ne'ebé, tanba sá mak nia difisil loos até agora, sira seidauk bele konsege atu reavalia ka halakon polítika ka lei sira ne'ebé maka la favorese ba ita-nia povu. Primeiru, iha Estadu Direitu Demokrátiku, hanesan saida mak Timor opta, ne'e ita labele tuur-tuur no hein de'it laran di'ak husi membru Parlamentu Nasionál sira atu bele muda ida-ne'e. Sein halo esforsu ruma atu bele politikamente obriga sira. Entaun, ne'e primeiru. Entaun, iha ita-nia prosesu ida-ne'e, prosesu partisipasaun polítika povu nian, depois de one person, one vote ne'e, Parlamentu Nasionál, hanesan ohin dehan katak sistemátika tiha ona lei sira-ne'e para bele a favór ba sira. Iha ita-nia lei númeru 1/2006, ne'e bandu tebetebes atu kualkér ema, kualkér povu bele atu espresa ninia opiniaun públiku sira. Públiku, atu espresa nia sentimentu insatisfasaun pertu de Parlamentu Nasionál, 100 metros. Até ke dala ruma iha média sosiál rasik mós kuandu ita frankamente kritika indivíduu sira ka autór polítika sira iha Timor ne'e, dala ruma ita mós hetan fila fali presaun. Ou até ke dala ruma hetan ameasa. Ita haree beibeik iha evidénsia lubuk ida ne'ebé ita hasoru iha notísia sira ne'e, ida-ne'e akontese. Ida-ne'e karik tanba lei ne'e fó bebang ba situasaun ne'e bele akontese. Sin. Ya. Ne'e, tanba lei ne'e sai nu'udar baze legál atu bele membru polísia sira bele ezekuta ninia servisu, hodi bele halo presaun ba kualkér ema ne'ebé maka kritika kualkér maneira ba ukun-na'in sira. Iha, por ezemplu, iha lei ida, ha'u la lembra ona, mas nia dehan katak wainhira ita provoka ema atu bele hamriik hodi ko'alia, ne'e mós konsidera nu'udar krime. Mas ida-ne'e kan la tama kakutak, ne'e? Ida-ne'e, So, ita provoka ema atu ko'alia verbál, tantu la verbál iha públiku, ne'e sira konsidera Sin, sira krime. Konsidera No ita ne'e krime. Ita tenke hetan kapturasaun ruma. Ka oinsá? Kapturasaun ou bele mós kriminaliza ita. Hanesan, sira, iha 2017, kuandu iha demonstrasaun ida, ita tenta atu fanu ema hotu bele kestiona sasán sira-ne'e, bele kestiona aktu sira-ne'e, no sira konsidera ida-ne'e indísius ba krime. Entaun, buat sira-ne'e hotu impede tiha partisipasaun povu nian, ne'e ida. Ne'e ita haree, ita hateke husi fatór legál, lejizlasaun, mas iha seluk, ita mós iha ita-nia povu barak, ita-nia estudante barak ne'ebé maka kontaminadu ho ideia-ideia husi ema dominante sira, ideia-ideia elite sira. Por ezemplu, iha ema balu ko'alia, ema balu ne'ebé mak lakohi ko'alia ho razaun barbarak loos, por ezemplu, oh, saida mak Estadu deside ne'e, husik Estadu deside ba. Ou, por ezemplu, hein tinan 5 mai imi, imi-nia tempu mak imi sa'e ba, imi bele muda no sira seluk tan. Hakarak muda la muda konforme ha'u servisu mak ha'u han, ha'u, Sin, sin, sin. Halo to'os mak ha'u bele hemu, entaun. Sin, buat sira-ne'e, i depois, por ezemplu, propaganda sira ne'ebé mak kona-ba interese nasionál, dezenvolvimentu nasionál, no sira seluk tan. Sira-ne'e kuaze hafalun hotu ema atu labele kestiona situasaun sira-ne'e. Ne'e fatór segundu. I fatór terseiru mós, iha ita-nia atmosfera polítika iha Timor, ita hatene katak iha lideransa A, ne'e nia iha nia membru barbarak, iha lideransa B, iha nia membru barbarak. Entaun, dala barak liu diskursiva ne'ebé mak sai iha nivel nasionál, ne'e diskursiva kontraditóriu entre grupu elite ida ho grupu ida, elite seluk ida. Entaun, halakon tiha kuaze kualkér sofrimentu povu nian iha nivel nasionál. Entaun, wainhira ko'alia diskursiva ne'ebé mak sai nasionál, maka problema líder ida ho líder seluk nian, elite ida ho elite seluk nian, liuliu hadau malu sé mak atu organiza buat ne'e. Hanesan ne'ebá. Por ezemplu, iha kazu tradisaun fa'an no sesa kareta luxu, ita haree katak iha 2017, wainhira partidu A nia opozisaun, entaun nia kontra mate-han polítika ida-ne'e. Mas ohin loron wainhira partidu ne'e maka governu fali, nia aseita. La'ós nonook de'it, mas sira maka inisia i depois sira maka aprova. I partidu ne'ebé mak tinan ida ba kotuk aprova, ohin loron la aseita fali ona. Entaun ne'e situasionál. Situasionál tebetebes, diskursiva sira-ne'e tenta atu hafalun tiha povu nia matan, atu bosok povu katak sira ko'alia duni ba povu nia direitu, mas afinál lae. Iha situasaun saida de'it sira muda tuir sira-nia interese. Ya, se ita haree, em termos de sistematizasaun sira ne'ebé mak ita haree, lei sira ne'ebé mak kria para bele proteje autór polítiku sira ne'ebé mak agora daudaun iha, tuir Aliansa ninia pontu de vista haree ba oin, por ezemplu, ne'e mais ou menus povu ida-ne'e ninia terus sei mizeravel liu, ou ke ita iha poténsia atu ita bele kore deslutu povu nian, ita bele dehan hanesan ne'e, iha tempu oin mai, liuliu períodu ida tuirmai, ou períodu seluk fila fali tuirmai, iha tempu tinan 5 tuirmai, ita bele ka lae? Se ita haree ba situasaun dinámiku polítika ne'ebé mak iha, liuliu ita haree ba lei sira ne'ebé maka fó vantajen liu ba iha ema hirak ne'ebé kuandu tama iha polítika, ou tama iha governu, tama iha Parlamentu Nasionál, ne'e vida di'ak. Ya, ita bele hatete hanesan ne'e. Entaun, agora ema rame-rame loos ne'e hakarak envolve partisipa polítiku, la'ós tanba kondisaun, koñesimentu, la'ós tanba lideransa transformasionál sira ne'ebé mak karik sira iha, mas tanba pozisaun ka tanba priviléjiu oioin. Priviléjiu oioin. Ida-ne'e statement públiku ne'ebé mak ita bele, ita asesu barak. Ida-ne'e husi imi-nia parte, imi-nia observasaun sira ne'ebé mak durante ne'e iha to'o agora, ita eziste fila fali, akumula fila fali aliadu sira atu bele kontinua luta ida-ne'e, imi-nia hateke ba tempu oin mai, ba situasaun sira hanesan ne'e, imi-nia komentáriu oinsá? Prontu, ba ami nia haree katak la iha buat ida iha mundu ne'e mak statis. Nia sempre sofre mudansa em relasaun ho kualkér forsa kontraditóriu ne'ebé mak akontese iha nia laran. Se ita husu 15 anos oin mai, ha'u hanoin katak ita seidauk bele haree mudansa ida ke boot. Tanba saida mak ha'u dehan nune'e, tanba até à data, ita seidauk haree partidu ida ne'ebé mak mai ho karakter alternativa. Wainhira ita ko'alia mudansa ne'e tenke ba ukun, ba ukun tenke partidu polítiku. Entaun to'o ohin loron ita seidauk haree partidu polítiku ida ne'ebé maka mai ho karakter vanguarda, mai ho karakter progresif, atu bele moris boot no atu atinje povu nia kepentingan. Katak sira moris husi aspirasaun povu nian, sira moris ho povu, i depois sira luta hamutuk ho povu ba atinje dezenvolvimentu. Ya, atinje bem-estar komún povu nian. Mas ida-ne'e ita seidauk haree iha partidu sira. Partidu sira ne'ebé mak ohin loron iha. Ita fila fali ba demokrasia, ne'e wainhira ita ko'alia demokrasia, ne'e ita ko'alia kona-ba konflitu ka kontraditóriu entre willpower, podér rikusoin, ho podér partisipasaun. Saida mak ohin loron akontese iha Timor, ne'e kontraditóriu entre podér rikusoin, podér rikusoin maka kontradís ba malu. Ita seidauk iha instrumentu ida ne'ebé maka bele haboot podér partisipasaun ne'e, ka podér emansipasaun povu nian ne'e. Entaun, ita fiar ka la fiar, 15 anos mai tan, ita sei haree nafatin situasaun polítika ida hanesan ne'e. Se karik iha mudansa, entaun ne'e nota ida katak ita iha organizasaun extraparlamentár ida ne'ebé maka forte, no mós bele iha presaun polítika ida boot tebetebes ba makaer ukun sira. Kuandu la iha situasaun ida-ne'e, maka fiar ka la fiar, ema uitoan de'it maka sei benefísiu, ou ita sei hetan de'it ema riku foun, ema elite foun, mas nafatin povu barak mak sei moris iha situasaun ida sofrimentu nia laran. Oke. No, ida-ne'e ita bele komprende, maibé bele ka lae ita iha mudansa ba instrumentu ka lei ne'ebé maka iha, se ita dehan 15 anos mai, karik ita la iha esperansa atu ita bele iha mudansa ba polítika, mudansa ba lei sira ne'ebé maka proteje soin sira ne'ebé tuir loloos bele distribui iguál iha ita ninia komunidade, iha ita ninia povu ida-ne'e. Maibé se ita la iha esperansa, entaun saida mak ita bele halo? Hanesan sidadaun, hanesan ativista, hanesan povu. Daudaun ne'e, hanesan ohin ita dehan tan katak desizaun nasionál ida, mudansa ne'ebé mak akontese a nivel nasionál ida, ne'e labele akontese ho laran di'ak ka tanba morál membru Parlamentu Nasionál sira-nian. Ne'e presiza iha estímulu ida ne'ebé mak forte husi ita-nia sosiedade. Entaun, saida mak ohin loron ita halo, ita tenta atu bele halo mudansa uluk ba buat tolu ida ohin. Oke. So, lei, eh? Sin, lei númeru 1/2006, lei númeru 1/2007, ho tradisaun ida-ne'e. Oke. Tanba saida mak ita hahú ida-ne'e, tanba ita konsidera katak povu atu partisipa, ne'e primeiru ita tenke halakon uluk lai lei ne'ebé maka bandu ka limita sira atu partisipa. Entaun, ne'e mak lei númeru 1/2006. Ne'e, ida-ne'e tanba ita haree, ita hanoin katak iha demokrasia, ne'e tenke ser iha liberdade polítika, ka liberdade partisipasaun polítika husi povu. Entaun, se iha lei ne'e nafatin eziste, maka partisipasaun povu nian la eziste, se nune'e mak la iha estímulu ruma, la iha obrigasaun ruma, ka la iha presaun polítika ruma husi povu ba nia reprezentante sira. Oke. Atu bele muda sasán ida-ne'e. Oke. Ya. Entaun, ita bele haree hanesan se lei ida-ne'e la muda, la halakon, povu sei kontinua nonook, sei kontinua la sente hanesan iha responsabilidade morál atu bele pusa ninia reprezentante iha Parlamentu Nasionál, governu, ministeriál sira hotu, atu foka ba bem-estar povu nian. Ba, ida-ne'e sei akontese se karik lei ida-ne'e la halakon. Klaru, klaru. Se nune'e, ita-nia ezijénsia husi aliansa buat tolu ne'e atu. Sin, ami-nia ezijénsia ida atuál liu, ne'e maka ami tenta obriga. Ita bele dehan tenke obriga. Politikamente hanesan ne'e. Tenke obriga tanba ema sira ne'ebá la iha laran di'ak ruma. La iha morál ruma ne'ebé. Ya, la iha morál ruma ne'ebé ita presiza hein husi sira. Entaun ita tenke obriga, politikamente ita tenke obriga atu Parlamentu Nasionál bele dada fila sira-ninia proposta produtivu ida-ne'e, iha OJ 2023 ne'e primeiru. Segundu, ita mós hakarak halo kampaña kona-ba implikasaun la di'ak husi lei númeru 1/2006, oke, no lei númeru 1/2007. Oke. Liuliu ita hakarak, partikularmente ba lei númeru 1/2007, ita hakarak halo kontradís kedan lei ne'e ho kondisaun reál povu nian. Ita imajina katak ita iha 20 bilhões iha ita-nia kofre do Estadu. I depois 20 bilhões ne'e tenke sustenta moris ka sustentabilidade povu 1.3 bilhão, milhão nian. Entaun, ita haree katak 20 mil ne'e sei uza ba ho di'ak, ne'e ema hotu-hotu sei moris di'ak. Mas tanba sei gastu. Gastu barak liu ba direitu regalias, gastu barak liu ba pensaun sira ba elite sira, ba elite sira, i depois gastu ba sira-nia bens servisu, gastu ba sira-nia saláriu boot liu, maka automatikamente ita iha osan uitoan atu ba setór estratéjiku sira. Entaun, se buat rua ne'e mak la iha balansu ona, automatikamente ita-nia setór estratéjiku sira ne'ebé mak loloos bele lori bem-estar komún ba povu, ne'e ladún, osan ladún sufisiente. Se ai-horis ida karik ita ladún rega ho di'ak. Tanba ne'e mak imajina husi 2000 i hira mai to'o ohin loron, ita haree katak ita-nia alokasaun OJE ba setór sira hanesan agrikultura, edukasaun, saúde, no sira seluk tan ne'e menus liu, menus tebes. Agora, implikasaun ne'e tanba osan barak liu aloka ba sira-nia. Ba sira-nia di'ak. Oke, no ne'e ita bele haree mós katak bele akontese, ita ninia observasaun, ita ninia hanoin sira hanesan ohin katak 15 anos ou 20 anos mai mós dala ruma, ita-nia povu nia bem-estar seidauk bele rezolve. Sin, nia sei paradoks tanba hanesan ohin indikadór ida ohin ha'u dehan katak ita seidauk hetan organizasaun polítiku ida ne'ebé maka di'ak. Ne'e atu dehan ba ita katak ami ladún fiar ba kualidade pesoál ema ida nian ka ativista ida nian. Ativista sira uluk sempre dehan katak wainhira ita muda husi liur la di'ak, ita tenke tama ba laran mak muda. Tama ba sistema muda. Maibé, afinál, lae. Afinál, tama tiha ba laran mós bokan la di'ak hotu. Sistema volante fali sira. Ami imajina hanesan ne'e, kuandu bee merak iha iha balde ida. Por ezemplu, bee merak ne'e 10 litros, i depois ativista ida ohin ho nia kualidade personál ne'e serka de 1 ka 10 mililitru de'it. Ne'e wainhira nia tun ba bee merak ne'e, nia sei la iha kapasidade atu muda bee merak ne'e ba bee moos. Oke. Mas bee merak ne'e mak sei muda nia ba merak hotu. Oke. Maibé ita haree fila fali ba situasaun, kondisaun hotu ne'ebé mak ita ultrapasa to'o agora, to'o lei hirak ne'e hotu seidauk konsege bele hatuur iha nia fatin, ka asesu iha koridór ne'ebé ita hakarak durante luta ativista sira lubuk ida husi 2006 to'o mai agora, até to'o balun ne'ebé tama sistema, no sistema tenke regulariza sira-nia kualidade personál sira hotu, ne'e, ita mós bele dehan katak, ita bele husu fila fali pergunta sira hanesan, será que ita-nia tempu mós sei, ita-nia tempu sei bele ka lae atu konvense, tanba agora se ita halo advokasia nune'e, agora ita na'in-rua ko'alia hanesan ne'e, ba ita-nia povu, ba ita-nia joven sira bele komprende katak iha risku ekonómiku ba povu ita-nia iha futuru 15, 20, tinan 20 mai tan. Entaun, sá papél importante ida maka povu tenke hamriik ona, hanesan povu tenke rekoñese ona katak sofrimentu ne'e demais ona. Ou povu tenke konsiente ona katak ita tenke duni ko'alia halakon lei ida ne'ebé maka proteje grupu ki'ik ida iha ninia moris ka ninia grupu de'it. Entaun, saida mak tuir loloos ita presiza halo? Liuliu joven sira, tanba ita ninia populasaun ne'e populasaun joven ne'e, maioria populasaun joven. Entaun, ita joven mak tuir loloos tenke hamriik barak. Maibé joven sira ne'e mós ladún motivadu karik ka, ou dala ruma ke sira kolen ona haree situasaun sira hanesan ne'e? Iha fatór barbarak loos mak fó influénsia ba ida-ne'ebá. Ita bele dehan katak tanba saida mak joven sira ohin loron baruk loos mete polítika ne'e, tanba dala ruma falla barak ne'ebé maka ita ninia antesedénsia sira halo. Por ezemplu, hanesan ativista barak ne'ebé mak ko'alia, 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 depois tama sistema, tama sistema, i depois sira mós aprova sasán ne'e. Entaun halo motivasaun lakon, ya. Halo joven barak ne'ebé mak seidauk tama, ta'uk ona atu, ta'uk uluk ona atu, halo sala, ya, ta'uk tama iha infernu laran. Sin, klaru, ta'uk tama tahu laran ka, hanesan ne'ebé ka ida-ne'ebá. Entaun, liuhusi AMN nia haree katak durante kampaña ne'ebé ami halo, ami hakarak fó de'it ideia foun ba povu, ba públiku, liuliu ba joven sira, katak tempu to'o ona atu ita hakiduk uitoan ba kotuk, hodi kestiona saida mak ita fiar tiha ona. Por ezemplu, se ita fiar partidu A karik, ita kestiona took partidu A ne'e. Ninia reprezenta ita hanesan ne'ebé, ninia funsaun hanesan ne'ebé. Se wainhira ita kestiona ona, maka loke dalan ba ita atu bele buka ideia ne'ebé mak sientífiku liu, ideia ne'ebé maka, teoria ne'ebé mak bele lori ita ba koñese ita-nia an nu'udar klase proletáriu. La'ós dehan kondisaun de'it mak hanesan ne'ebá, mas ita iha konsiénsia de klase. Tanba ami fiar katak wainhira joven barak maka iha ona konsiénsia de klase, no konsisten ona iha luta de klase, maka ita fiar katak tinan 30, tinan hira mai ita sei bele hetan mudansa ida ne'ebé maka ba ema hotu nia di'ak. Importante tebes. Mas ita haree fila fali se ne'e signifika katak ita presiza investe iha edukasaun. Ita presiza investe iha literasia, por ezemplu. Ita presiza investe mós iha diskusaun krítiku, diskusaun akadémiku, diskusaun teóriku sira, diskusaun aberta sira entre joven ho joven. Ida-ne'e mós presiza motivasaun ketak ida atu bele iha hanoin nakloke sira para atu bele sai opozisaun, por ezemplu, iha ba governu, ba Parlamentu Nasionál, atu bele hanoin ida ne'ebé, ida-ne'e, mas ida-ne'e presiza tempu no enerjia lubuk ida atu ita bele konvense joven sira-ne'e ba sai autór sira ne'ebé maka bele define loloos well-being ka bem-estar povu nian iha futuru. Klaru katak kualkér esforsu hotu-hotu iha kontestu polítika, ne'e la'ós de'it ita ko'alia tempu, ne'e ita ko'alia risku mós, ne'e ita ko'alia ninia tendénsias polítikas barbarak tebetebes iha ne'ebá. Entaun, ita hanoin katak ita loke espasu barak liután, ita envolve joven barak liután iha atividade diskusaun sira, iha atividade kontaktu ho ideia alternativa sira. Atu nune'e sira labele mout iha ideia ne'ebé maka durante domina sira kakutak. Ita presiza liberta uluk sira husi ne'ebá. Loos, loos. No, o ke ita bele motiva, enkoraja joven, liuliu partidu polítiku sira, lideransa partidu polítiku sira presiza hamoris, haklean ka haluan rede diskusaun iha partidu nia laran, ou ke edukasaun sívika kona-ba partisipasaun joven sira iha polítika. Tanba sá lae, dala ruma hanesan ohin maun Sila hateten ne'e, dala ruma ita ninia be partisipasaun iha polítika ne'e, ninia koridór, ninia interpretasaun ne'e, buat ne'e la konsege ba to'o iha atu kore, atu avansa ka lori dezenvolvimentu ne'e, mas atu oinsá haree kona-ba podér, ka haree kona-ba podér ekonomia, podér polítiku entre klubu ida-ne'e nian. Ita-nia haree katak ami ladún, la'ós ladún fiar, mas ami la fiar ona ho partidu kualkér polítiku. Partidu polítiku. Oke. I ami mós la fiar ho lideransa partidu polítiku. Se ami husu ba sira atu loke diskusaun barbarak liután ne'e hanesan ami husu ba Lucifer, oke, atu bele prepara edukasaun hodi hamoris São Miguel Arcanjo sira seluk tan. Oke. Klaru katak atu ba halo mudansa, ka ba kaer ukun ne'e sempre liuhusi partidu polítiku. Mas ita la haree partidu polítiku nu'udar kualidade pesoál ema ida-ne'e, lideransa ida-ne'e, mas ita haree partidu polítiku nu'udar sistema ida. Oke. Ne'ebé mak iha ligasaun ba malu tebetebes. So, kuandu perguntas ne'e mosu dehan katak ita bele husu sira atu halo ida-ne'e, ha'u hanoin katak di'ak liu ita mak halo. Oke. Duké ita husu. Se ita husu sira mak halo, fiar ka la fiar, sira sei la halo. Tanba sira-nia funsaun mak hakarak konserva ida-ne'e. Ya. Para fó benefísiu ba sira. Por ezemplu, buat ida, buat ne'e benefísiu ba mana Juvita, i depois ha'u husu ba mana Juvita atu labele halo buat ne'e tanba buat ne'e barak ne'ebá, ne'e kan imposivel. Biin Juvita konsientemente, politikamente konsiente, halo ida-ne'e tanba fó benefísiu ekonomia ba biin Juvita. Entaun susar uitoan ha'u atu husu biin Juvita nia laran di'ak hodi bele labele halo buat ne'e. Entaun di'ak liu ne'e maka ita presiza organiza malu para bele muda. Halo mudansa ne'e bele grupu ki'ik ida ne'ebé mak bele halo tama ba partidu polítiku para depois muda ka influénsia ema sira laran para depois halo mudansa ba karakter partidu nian. Ne'e dalan ida, mas, oke, dalan ne'ebé mak todan mós, ou bele mós ema sira ne'ebé mak konsiente ona, iha ona konsiénsia de klase, bele hamutuk harii instrumentu polítika ida, hamutuk ho povu harii instrumentu polítika ida, para bele luta ka reziste kona-ba ideia sira-ne'e. Oke, di'ak, oke, mais ou menus ita atu remata iha husi Aliansa Maubere Nasionál, iha mensajen ruma ba ita-nia joven sira, no mós ba ita-nia grupu elite sira, no liuliu Parlamentu Nasionál, atu ó bele konsidera importánsia husi hasees, foti fila fali, ka halakon mekanizmu protesaun sira ne'ebé mak ba soin sira-nian. Primeiru, ha'u hakarak fó ba Parlamentu Nasionál katak ami, Aliansa Maubere Nasionál, totalmente la fiar ona ita-boot sira nu'udar reprezentante povu. Tanba ne'e, hein ami iha tempu tuirmai, ami sei hamriik iha ita-boot sira edifísiu oin. Ne'e ba Parlamentu Nasionál, ba povu em geral, ba kamponezes, ba agrikultór, ba traballadór, ba ema hotu-hotu, povu proletáriu hotu-hotu ne'ebé maka moris hela susar nia laran. Atu hateten ba imi katak tempu to'o ona atu ita bele hakiduk uitoan ba kotuk, hakiduk sees husi polítiku sira, atu hahú kestiona atitude polítika polítiku sira-nian durante ne'e. Primeiru. Depois, husi ne'ebá, ita bele halo deskobrimentu ba atitude sira-ne'e hotu, i tuirmai ita tenke konsiente, povu, maioria tenke konsiente katak ita demokratikamente ita iha podér polítika ida boot tebetebes, ne'ebé mak bele uza hodi halo kontrolu no bele uza hodi halo obriga ita-nia makaruk sira hodi bele hasai buat sira ne'ebé mak ita la konkorda. Partikularmente iha kontestu ida-ne'e, ita husu sira atu, ita obriga sira atu hasai sira-nia orsamentu iha OJE, i depois halo mós alterasaun no hasai mós funsaun husi lei pensaun mensál vitalísia nian. Ok. Obrigadu. Ya. Ok, di'ak kolega sira, maluk sira, obrigadu barak ba ita-boot sira ninia tempu hodi rona, espera katak oportunidade ne'e, diskusaun ida-ne'e bele vale ba ita-boot sira hodi foti desizaun ida ne'ebé maka mais krítiku liu, no mós bele benefisia ba ema barak, ba povu barak, ita barak ninia futuru, no futuru nasaun ida-ne'e nian. Entaun, obrigadu barak dala ida tan i até já.